Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün sizlere Tesla'nın bazı pratik bilgilerini göstereceğim. Aynı zamanda bilinmesi gereken bazı noktaları ileteceğim. Şimdi isterseniz baştan başlayalım. Eğer telefonunuzda NFC özelliği varsa NFC kısmını açık hale getirerek, NFC kısmından da Tesla'yı aktif hale getirerek telefonunuzu sürücü tarafının kamerasının hemen üzerine tuttuğunuzda NFC özelliğiyle kapıları açıp aynı şekilde NFC özelliğiyle kapıları kapatabilirsiniz. Şimdi bazı şeyleri ekrandan göstereyim size. Hata raporu gönderme. Ekranda bazen beklenmedik bir hata raporu çıktığını düşünün. O hata raporuyla ilgili veya beklemediğiniz bir şey çıktığını düşünün ekranda ve bunu Tesla'ya iletmek istiyorsunuz. Bunun bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz. Düzeltilmesi için hata raporu göndermek için buradaki araç simgesine basılı tutuyorsunuz. Araç simgesine basılı tuttuğunuzda bu şekilde bir bildirim mesajı geliyor ekrana. Geri bildirim göndermiş oluyorsunuz Tesla'ya. Bu arada bakın burada bir uyarı çıktı. Ben bunu geri bildirim olarak Tesla'ya göndermek istiyorum. Araç simgesine basılı tutuyorum. Otomatik geri bildirim iletilmiş oldu. Hem bu şekilde hem de bu şekilde aracın ekranını kullanabiliyorsunuz. Aracın ekranını hangi şekilde kullanırsanız kullanın, telefon geldiğinde bu kısım değişiyor. Yani tüketim ve yolculuk verilerini ekranda göremiyorsunuz. Veya bu bazen buradan kayboluyor. Bu kaybolduğunda altta bir simge oluyor. Ona basarsanız bu tekrar ortaya çıkıyor. Bunlar arasında yani lastik basıncı, mevcut sürüş, yolculuk ve aynı zamanda müzik, aynı zamanda telefon geldiğinde telefon görüşmesiyle ilgili burada 4 tane bu şekilde seçilebilir menü oluyor. Bunları bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Yani yolculuk verisini burada telefonla ilgili kısım çıktığında veya müzikle ilgili kısım çıktığında tekrar geri getirmek için bu şekilde bir hareketle tekrar yerine getiriyorsunuz. Kolay iniş biniş benim profilimin olduğu yerde, daha doğrusu kendinize profil atadığınızda burada sürücü profili ayarları var. Oraya tıklıyorum. Benim profilim burada çıktı. Hangi ayarlarım burada mevcutsa ben aracıma bindiğimde bu şekilde profil gelmiş oluyor. Ancak bir de kolay giriş özelliği var. Kolay girişi buradan eğer işaretlerseniz araçtan inerken kapıyı açtığınızda koltuğunuz geriye çekiliyor. Kolay inmeniz için. Aynı şekilde araca binerken de kapıyı açıp bindiğinizde koltuk ayarları tekrar eski haline geliyor. Yani kolay binmiş oluyorsunuz. Kolay giriş özelliği de bu şekilde aktif hale getiriliyor. Kolay girişin ayarlarını ise şu şekilde yapıyoruz. Örneğin direksiyonumuzu, koltuğumuzu kolay girişte hangi pozisyonda olsun istiyorsak şu kısım önce kolay girişte oluyor. Bakın kolay girişte. Sonra ayarları açıyoruz. Direksiyonu seçiyoruz. Örneğin direksiyonu ben şimdi ayarlıyorum. Yukarıya alıyorum ki kolay ineyim bineyim diye. Ve en geriye içeriye doğru alıyorum. Ondan sonra kaydet diyorum. Sonra koltuğumu aynı şekilde geriye alıyorum. Bakın burada kaydet diye çıkıyor. Geriye alıyorum. Hani arkadakini de rahatsız etmeyecek şekilde bu ayarlamayı buradan yapıyorum. Koltuğu aşağı pozisyona alıyorum. Ayarlarımı yaptıktan sonra da kaydete basıyorum. Kolay girişe şu anda kaydoldu. Sonra ben diyelim ki kendi telefonumla biniyorum. Bindikten sonra da kendisi direksiyon ve koltuk ayarlarım ona göre istediğim pozisyonlara geliyor. Ama araçtan inerken kapıları açtığınızda ise kolay giriş ve iniş pozisyonuna geçmiş oluyor. Otomatik vites seçicide ekranlarda dinamiklerden en altta otomatik çık beta diye bir seçenek var. Orada eğer açık hale getirirseniz vitesle ilgili seçenekleri araç kendisi yapabiliyor. Şimdi size otomatik vites geçişiyle ilgili bir örnek vereyim. Örneğin şimdi bir önümüzde araba var. Park halindeyiz ve biz bindik. Frene bastığımızda görüyorsunuz geri vites aldı. Niye? Önümüzde araç olduğu için. Şimdi geri gelelim. Bakın bu sefer ileriye aldı. Çünkü arkada hafif dokunacağımız bir yer vardı. Hafif ileriye gidelim. Bakın ileriye gidiyoruz. Şimdi tekrar bastık. Bakın frene bastım ve direksiyonu çevirdim. Bu sefer geri vitese aldı.
Yani bu şekilde otomatik vitesi kullanabilmiş oluyoruz. Beta sürümü yani geliştiriliyor, daha da iyileştirilecektir. Her zaman her yerde çok istediğiniz gibi çalışmayabilir. O nedenle şuradaki ok işaretine çok iyi bakın. Ona göre gaza basın yani. Hemen ileri geri yapıyor diye düşünmeyin. Muhakkak o konuda tedbirli olun. Benim gördüğüm kadarıyla gayet güzel çalışıyor. Şimdi nöbetçi modu ile ilgili bir bilgi vereyim. Nöbetçi modunu açtığınızda güvenlikten açıyorsunuz burada. Normal koşullarda otomatikteyken araç kapıyı birisi zorladığında, bagajı birisi zorladığında, kaputu açmaya çalıştığında, araca zarar vermeye çalıştığında kayıt alır. Ama eğer kamera algılamayı açarsanız buradan o zaman birileri aracın yanına yaklaştığında hemen kayıt başlar. Eğer çok riskli bölgede değilseniz bu kamera ile algılamayı aktif hale getirmeyin. Çünkü o zaman şarjınız epey bir miktarda azalır. Bir başka şey yol kamerası kaydı. İster manuelde ister otomatikte tutun. Hiç önemli değil. Şu korna ile kısmı aktif olursa eğer o zaman aracın kornasına bastığınızda 1 dakika öncesinden kayıt alır. Siz o kaydı hem izleyebilirsiniz hem de telefonunuza veya bilgisayarınıza USB'den indirebilirsiniz. Yol kamerası kayıtlarını da buradan yol kamerasından izleyebilirsiniz. Şurada gizli simgelerin içeriğinde var. Bakın az önce ben kornaya bastım. Kornaya bastığım zaman bir kayıt almıştı. Onu istediğim açıdan izleyebilirim. Sadece deneme amacıyla yapmıştım. Şimdi gelelim yine güvenliğe. Yol kamerası kayıtlarını sil diyorum ve buradan kamera kayıtlarını silebiliyorum. Bir başka şey eller serbest bagaj açma. Ultra band genişliği varsa bagajın arkasında durduğunuzda 4-5 saniye içinde bir bip sesi çıkıyor ve bununla birlikte bagaj kapağı açılıyor. Eğer bu ilk 3 saniye içinde bip sesinin ilk çıkmasında aracın yanından uzaklaşırsanız iptal oluyor ve açılmıyor. Bunu da nereden aktif hale getiriyoruz? Araç ayarlarına giriyoruz. Kilitler kısmına basıyoruz. Kilitler kısmında aşağıya geliyoruz ve burada eller serbest bagaj var. Eller serbest bagajı aktif hale getirdiğimizde bu özelliği aktif hale getirmiş oluyoruz. Aracın içinde sürüş yaptığımızda kapı kilidi normalde kilitli haldedir. Herhangi bir şekilde bir duraktan birisini alacağız diyelim ki veya alışveriş merkezine gittik. Bagajı birisi açıp kontrol etmek istiyor diyelim ki güvenlik veya dediğim gibi yoldan birisini almak istedik. Kapıyı açıp kapatmak dışarıdan mümkün olmuyor. Peki siz şoför koltuğundayken dışarıdan nasıl açmanız gerekiyor? Bazı kişiler bunun farkına varmadığı için ben belirtiyorum. Çoğu kişi biliyordur. Ekranda kilit simgesi var. Bu kilit simgesine basarsanız araç kapı kilitlerini açmış olursunuz. Tekrar basarsanız kapıları kilitlemiş olursunuz. Yıkama ve silecek modu. Yine araç menüsüne geliyoruz. Servis menüsüne geliyoruz. Servis menüsünde silecek modunu aktif hale getirdiğimizde bu şekilde silecek kolunu kaldırdığımızda kaputtaki boyaya zarar vermemiş olur. Bir de araç yıkama moduna aldığımızda yıkama moduna gir dediğimizde artık aracı yıkamaya bırakabiliriz. Yine ekran temizleme modu da araç yıkama modu sırasında çıkar. Ekran temizleme moduna geç dersek ekran kararır ve böylece aracı güvenli bir şekilde yıkamaya teslim edebiliriz. Şimdi yıkama modundan çıkalım. Evet, yıkama modundan çıktık. Uzaktan çalıştırmayı yetki verme. Herhangi bir sürücüye uzaktan cep telefonu üzerinden sürüş yetkisi verebilmek için öncelikle araç menüsünden güvenlik kısmına geliyoruz. Aşağıda anahtarsız sürüşe izin ver kısmı var. Onu aktif hale getiriyoruz. Onu aktif hale getirdikten sonra telefonumuzun uygulamasında diğer simgelere gelelim. Şurada başlat simgesi var. Bu başlat simgesini aktif hale getirdiğimizde 2 dakika içinde süre verdi. 2 dakika içinde istediğiniz kişi araca girip aracı kullanabilir. Aracı kullandıktan sonra park ettikten sonra kapıları kapattıktan sonra artık sürüş yetkisi geçmiş olur, bitmiş olur. 2 dakika içinde herhangi bir kişi aracı almazsa bu sürüş yetkiniz pasif hale gelir. Sesli komut direksiyonun üzerinde daha önceden belirtmiştim. Mikrofon simgesi var. Bu mikrofon simgesine basarak sesli komut verebiliyorsunuz. Hangi sesli komutları vereceğinizi kullanım kılavuzundan bulabilirsiniz. Onu da ekrana koyacağım. Örnek vereyim. Klimayı kapat diyelim ki. Klimayı kapat.
Klima kapatıldı. Klimayı tekrar açtırayım. Klimayı aç. Tekrar klimayı açtı bu şekilde. Klima ile ilgili bir pratik bilgi vereyim. Klimaya bastığınızda örneğin ön yolcu normal koşullarda siz bindiğinizde araçta tek kişi varsa, sürücü varsa çalışmaz. İşte ben az önce araç soğusun diye aktif hale getirmiştim. Buna basılı tutarak burayı pasif hale getirebiliyorsunuz. Yani o kısım isterseniz çalışmamış oluyor. Sadece size yönelik kısım çalışmış oluyor. Buradan da zaten diğer ayarları yapabiliyorsunuz. Otomatikte çalışırsanız herhangi bir şekilde müdahale edemiyorsunuz. Ama otomatikte çalıştırmazsanız bu kısımları aktif veya pasif hale getiriyorsunuz. Örneğin sadece ben ön camların olduğu bölgeden şu anda yaptım. Lensim var. Lensime çok fazla gelmemesi için bu kısmı değil o kısmı aktif hale getirdim. Bu tür değişiklikler yapabiliyorsunuz. Ön ve arka geçiş ise buradan zaten. Arka tarafa geçtiğinizde arka tarafı buradan kapatabiliyorsunuz. Aracı sürerken klima tuşuna basılı tutarsanız klima kapalı bir hale gelir. Klima ile ilgili bir pratik bilgi daha. Klimaya bastığımızda burada devir daim simgesi var. Bu devir daim simgesine bu şekilde bastığınızda devamlı dışarıdan hava alır. Bu pasif olduğunda dışarıdan hava almaz. Otomatiğe getirirseniz bu sefer otomatik bir şekilde dışarıdan hava almaya başlar. Yine klima kısmında biyolojik savunma modu var. Bu biyolojik savunma modunu aktif hale getirirseniz dışarıdan herhangi bir şekilde kimyasal bir sızıntı olmamış olur veya kötü hava girişi engellenmiş olur. Kamp modunu aktif etme. Klimaya giriyoruz. Yukarıda bakın açık bırak, köpek ve kamp modu var. Açık bırakırsanız klimayı açık bırakmış olursunuz. Siz araçtan inseniz de klima devam eder. Köpek modunu çalıştırırsanız içeride bir canlı, çocuğunuz veya köpek varsa veya herhangi birisi varsa o şekilde çalışır. Bir de kamp modumuz var. Kamp modumuzu aktifleştirirseniz buradaki ayarladığınız şekilde siz aracın içinde uyuyabilirsiniz, kalabilirsiniz ve o şekilde devam eder kamp modu. Peki kamp modunu aldınız diyelim ki. Kapatalım. Kamp moduna aldığımızda aracı telefon ekranından kilitlediğimizde dışarıdan birisi geldiğinde aracı açabilir. O nedenle kamp modunda aracın içinde konakladığınızda, uyuduğunuzda veya kaldığınızda dışarıdan aracın açılmasını istemiyorsanız telefondan değil muhakkak ekrandan aracı kilitlemeniz gerekir. Müzik dinlerken kaynak olarak telefonunuzu seçmek istediğinizde bazı kişiler sormuştu çünkü telefonumda radyo uygulaması var. Ben o radyo uygulaması üzerinden radyo dinlemek istiyorum. Online radyo uygulaması üzerinden diye. Telefonunuzu kaynak yapmak için buradaki müzik dinlediğiniz kısımdan diyelim ki örneğin yolculuklar sekmesi var. Müzik kısmına geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz ve burada kaynaklar kısmı var. Kaynaklara bastığınızda kaynaklar burada gözüküyor. Bluetooth'u seçerseniz eğer bu sefer ekranda bu şekilde telefonunuz gözüküyor. Yani siz bu sefer Bluetooth'u Samsung A55 telefonum burada da gözüktüğü için telefonumdan açtığım herhangi bir sesi buraya aktarmış oluyorum. Bir pratik bilgi de herhangi bir şekilde siz sola ya da sağa sinyal verdiğinizde sağ ya da sol şeride geçtikten sonra bu sinyalin hem sesi hem görüntüsü kendisi kalkıyor. Yani şerit değiştirdiğinizi algılıyor ve sinyal kolunu yerine getirmenize gerek kalmadan sinyal sesi ve sinyal ortadan kalkmış oluyor. Şu tuşa basarak kamerayı açabiliyoruz ve kapatabiliyoruz. Şu tuşa basarak selektör atabiliyoruz. Şu tuşa basılı tutarak su sıkarak camları silebiliyoruz. Tek bir defa basarsak camları su fışkırtmadan silmiş oluyor. Sol tekerleğe basarak atadığımız herhangi bir komutu çalıştırmış oluyoruz. O atadığımız komutu da ekran kısmında kaydırma tekerleği işlevinden atayabiliyoruz istediğimiz şekilde. Sol tuşu sağa veya sola hareket ettirerek veya basılı tutarak müziği başlatabiliyoruz. Tekerleği yukarı aşağı hareket ettirerek sesini açıp kapatabiliyoruz. Sağa sola hareket ettirerek parçalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Sağdaki tekerlekle otopilot veya adaptif kruz kontrolü kullanırken yukarı aşağı hareket ettirerek hızı ayarlayabiliyoruz. Sağa ya da sola hareket ettirerek ise önümüzdeki arabayla olan mesafemizi kontrol etmiş oluyoruz.
Servis talebi, telefon uygulamanızın üzerinden servis iste kısmına geliyorsunuz ve orayı tıkladığınızda oradan mesaj yazıyorsunuz. Eğer servisin yapabileceği şeyler gezici servisle yapılabilecek şeylerse sizin konumunuza servis geliyor, gezici servis, ve o sorunlarınızı hallediyor. Bilinmesi gerekenler kısmına gelelim. Eğer bir servis talebiniz varsa veya herhangi bir şekilde aksesuar istemişseniz, Türkiye'de henüz Tesla Shop açılmamış olduğu için servis kısmından sadece aksesuar istenilebiliyor ve size aksesuar teslim edilene kadar o servis kısmı aksesuarla ilgili kısım için aktifleşmiş oluyor. Yeni bir servis kaydı oluşturamıyorsunuz. Bir servis kaydınız varsa veya aksesuar talebiniz varsa yeni bir servis kaydı istemeniz için o servis kaydının veya aksesuar talebinin tamamlanmış olması gerekiyor. Bir başka bilmeniz gereken şey, herhangi bir arıza durumunda, yolda kalma durumunda çekici çağırırsanız veya herhangi bir şekilde aracınızın çekilmesi gerekirse tekerlekler üzerinden aracı asla çektirmeyin. Kullanım kılavuzunda da bunu bulabilirsiniz. Muhakkak ya tekerleklere bir küçük tekerlek takılacak şekilde aracın çekilmesi gerekiyor veya aracın lift takozları takıldıktan sonra, altlarda lift takozu yerleri var, sağ ve sol maşlı yerlerin altında. Onlar takıldıktan sonra çekiciye ahtapot yükleyici ile yüklenip o şekilde götürülmesi gerekiyor. Asla tekerlekler üzerinden boş konumuna, yani N konumuna alarak aracı çektirmeyin. Bazı durumlarda aracınız rejenerasyon yapmaz. Çok fazla inişiniz varsa o inişte belli bir süre sonra rejeneratif frenleme kısıtlı hale gelebilir. Çok dik inişlerde aynı şekilde rejeneratif frenleme kısıtlı hale gelebilir. Bir başka durumda soğuk havalardır. Aşırı soğuk havalarda rejeneratif frenleme kısıtlı hale gelebilir. Haritanızı uydu olarak seçerseniz, İngilizce dili seçili olmazsa eğer araç menüsünden, haritanız yakınlaştırıldığında kararır. Haritanızın uydu görünümünde güzel gözükmesini, kararmamasını istiyorsanız menü dilini İngilizce yapmanız gerekir. O nedenle eğer İngilizce kullanma durumunuz yoksa haritayı uydu konumuna getirmeyin. Haritayı uydu konumuna getirmek için sesli komutla uydu modunu aç veya uydu aç diyebilirsiniz. Bazı durumlarda uydu aç da uydu görünümü haline getiriyor. Bazı durumlarda da uydu modunu aç dediğinizde uydu modunu aktif hale getiriyor. Kapatmak için de aynı şekilde uydu modunu kapat veya uydu kapat. Bazen birinde çalışıyor, bazen diğerinde çalışıyor. O şekilde kapatabilirsiniz. Şarj alışkanlıklarınızı günlük sürüşlerde %10 ile %90 arasında en fazla, normal koşullarda da %20 ile 80 arasında ihtiyacınıza göre konumlandırabilirsiniz. Hatta %0 ile %100 arasında da şarj alışkanlıklarınızı konumlandırabilirsiniz. En önemli dikkat etmeniz gereken şey, aracınızı uzun süre %100 halinde veya %0 halinde bırakmamanız. Eğer 3-4 saatten daha fazla bir şekilde araç %100 durumunda kalırsa veya %0 durumunda kalırsa bataryaya zararınız daha fazla olur. Bu batarya ile ilgili, batarya kapasitesinin azalması, batarya yaşlanması, batarya bozulması, LFP ve NMC bataryalarla ilgili bir ayrıntılı video yapacağım. Onu daha sonra yayınlayacağım. O konuda da araştırmaya devam ediyorum. Bir de aracın garanti bilgileriyle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Onu ekrana koyuyorum. Ayrıntılarıyla tek tek söylemiyorum. Bataryanın garantisi ayrı, kaportanın garantisi ayrı, boyanın garantisi ayrı gibi, ekranın garantisi ayrı gibi. Garanti koşullarını bulabilirsiniz. Hem onun linkini vereceğim hem de ekrana koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir de Tesla'nın güzel taraflarından bir tanesi, hem ekran üzerinden bakım zamanlarınızın gelip gelmediğini, neleri yapıp yapmamanız gerektiğini görebiliyorsunuz. Hem kullanım kılavuzundan hem de Tesla'nın internet sitesi üzerinden görebiliyorsunuz. Bakım kılavuzu, daha doğrusu kendin yap öğretileri var. Aracın hemen hemen her şeyini kendin yap öğretileri üzerinden yapabilirsiniz. Onu da ekrana koyacağım. Aynı zamanda linkini de koyacağım. Oradan kendin yap öğretilerini takip edebilirsiniz. İstediğiniz kısmı hem okuyabilirsiniz hem de video kılavuzları var. Onlara da bakabilirsiniz. Kokpit aşırı sıcak koruması ile ilgili bir seçenek var. Onu kendi konforunuz için açmak istiyorsanız açabilirsiniz.
kullanabilirsiniz. Aracın bileşenleriyle ilgili herhangi bir zararı yok. O nedenle kokpit aşırı ısınmayı, şarjınız, bataryanız çabuk bitmesin istiyorsanız kapalı tutmanızı öneririm. Araca binmeden önce 5-10 dakika önce klimayı çalıştırırsanız zaten aracın içi sizin istediğiniz sıcaklık konumuna gelecek. Yine aynı konforu sağlayacaktır. Tesla'nın yedek parça ve servis ücretleri birçok markaya göre çok daha uygun fiyatlı. Bunu bilin. Servis fiyatlarını servise yazarak öğrenebiliyorsunuz. Zaten servis ihtiyacınız olduğunda size fiyatları hem aksesuarla ilgili hem servisle ilgili muhakkak iletiyorlar. Bir de aracın parçalarıyla ilgili fiyatları yine internet üzerinden Tesla'nın paylaşımı üzerinden bakıp inceleyebilirsiniz. Onu da ekrana koyacağım. Aynı zamanda linkini de bırakacağım. Yedek parça ücretlerini bu şekilde görebilirsiniz. Aracın ekranında zil simgesi var. O simgeye bastığınızda bildirimleri muhakkak görürsünüz. Size yapılan bildirimleri ve ikazları muhakkak görürsünüz. O ikazları ve bildirimleri lütfen atlamayın. Bazı durumlarda çok önemli olabilir. Eğer servise başvurmanız gerektiğine dair bir bildirim veya ikaz olduğunu düşünürseniz muhakkak servise bu durumu iletin. Hangi ikazların, hangi bildirimleri içerdiğini yine kullanım kılavuzunda veriyor. Onunla ilgili ekran görüntüsü ve sayfasını paylaşacağım. Oradan o bildirimlerin ve içeriklerin neler olduğunu da görebilirsiniz. Sorun giderme ikazlarını muhakkak ciddiye alın. Kaygan, buzlu ve karlı hava koşullarında rejenerasyon modunu düşük tutarsanız sizin için daha güvenli sürüş imkanı olacaktır. Bunu da Tesla zaten kendi kullanım kılavuzunda önermekte. Her araçta olduğu gibi Tesla'da da düşük voltajlı akü bulunmakta. Bu akü biterse aracın kaputunu açmak için ön tarafta bir yuvarlak kapak var. Onu yan taraftan ittirirseniz o kapak açılır. İçindeki kabloları çıkararak kırmızı ve mavi başlıklarla besleme yaparak kaputu açabilirsiniz. Daha sonra da akü takviyesi yapabilirsiniz. Ön taraftakine benzer bir küçük yuvarlak kapak arkada da bulunmakta. Çeki demiriyle ilgili bir kapak. Onun yerini de önceden bakıp öğrenmiş olabilirsiniz. Aracınızı şarja taktığınızda şarj bittiğinde bazen şarj portu kilitlenir ve şarj kablosunu çekemeyebilirsiniz. Bu durumda ekrandan kilit portunu aç dediğinizde de bazen açılmayabilir veya telefonun mobil uygulamasından şarj portunun kilidini aç dediğinizde de bazen kilit açılmayabiliyor. Bu tür durumlarda zorunlu kaldığınızda arka bagajda sol tarafta bir delik var. Orada bir ip gibi bir şey var. Onu çektiğinizde şarj kilidi portu açılır. Aynı zamanda yeni bir güncelleme gelecek. Muhtemelen bir ay içerisinde Türkiye'deki kullanıcılara da bu güncelleme iletilmiş olur ve yüklemiş olursunuz. Bu güncelleme gelmiş olduğunda da sürücü kapısının arkasındaki arka yolcu kapısını açtıktan sonra kapı kolunu 3 saniye açık tutmanız durumunda şarj kilidi portu yine manuel olarak serbest bıraktırılabilecek. Kapı kilitlerini biliyorsunuz, içeriden kapının kolunun üzerinde küçük bir simge var. Ona basarak açıyorsunuz. Ama bazı durumlarda bu açılmayabilir veya kaza durumunda açılmayabilir. Bu durumda büyük bir kapı kilidi açma simgesi ve kolu var. Orayı çekerek acil durumlarda kapıyı açabilirsiniz. Aynı şekilde arka kapı kenarı boşluğunda da bu acil durum kapı açma mandallarıyla kapınızı açabilirsiniz. Tesla pratikleriyle ilgili ve bilinmesi gereken bazı şeylerle ilgili paylaşımım bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.